Autoridade Nasionál Petroleum, ANP, no Timor Gap EP kontinua koopera no servisu hamutuk hahú husi inísiu kedas ba realizasaun projetu sísmiku ne'ebé sei hala'o levantamentu dadus ba rikusoin sira iha rai-okos, liuliu mina iha Kosta Súl, hodi identifika, halo análize, interpretasaun no mós akumulasaun. Prezidente ANP, Gualdino da Silva, hateten, ANP hanesan autoridade reguladora no Timor Gap hanesan operadór, hodi dezeña liña sira ba levantamentu sísmiku no ikus hetan aprovasaun husi ANP, nune'e Timor Gap bele halo no ezekuta projetu sira. Iha diskusaun lubuk ida entre ANP hanesan autoridade reguladora ho Timor Gap Polaka Block hanesan operadór, hodi dezeña liña sira ne'ebé maka ita-boot sira haree iha ne'e, ne'e la naran dada, katak dada tuir koñesimentu ho dadus ho koñesimentu ne'ebé maka ita iha agora kona-ba situasaun, kondisaun jeolójika iha área kontratu ida-ne'e. Husi ne'e maka ita ho informasaun hotu ita halibur, Timor Gap aprezenta, ANP iha diskusaun ho Timor Gap, to'o ikus ita konkorda i fó aprovasaun ba planu, dezeña i planu liña sira hanesan ita-boot sira haree iha mapa ne'e. ANP mós fó aprovasaun ba dokumentu seluk ida maka bolu dehan Simplified Environmental Impact Statement, ne'e. Dehan katak statement ba impaktu ambientál simplifikadu ne'e ba kategoria ne'ebé maka própriu, tuir lei própriu ba atividade sísmiku ne'ebé maka wainhira ita kompara ho atividade perfurasaun ninia impaktu ne'e ki'ik liu, entaun iha kategoria própria. Entaun ne'e mós hetan aprovasaun husi ANP, i ikus liu mak dokumentu ida fali bolu Emergency Response Plan. Iha oportunidade hanesan, Prezidente Timor Gap, Rui Maria Alves Soares hateten, Timor Gap liuhusi subsidiáriu hanaran Timor Gap Polaka Block, maka hanesan empreza ba ezekuta servisu sísmiku liuhusi kontratu ho empreza internasionál BGP husi Xina, hanesan empreza boot liu iha mundu hala'o servisu sísmiku ne'e. Ezekutivu Timor Gap ne'e informa, hafoin levantamentu dadus remata, sei prosesa dadus, interpreta no hafoin bele kontinua ba perfurasaun. Timor Gap maka liuhusi subsidiáriu naran Polaka, Timor Gap Polaka Block, sira maka hanesan empreza ba atu ezekuta servisu ida-ne'e, i depois kontrata kompañia ida naran BGP, kompañia tékniku ne'ebé maka hala'o servisu ida-ne'e, empreza ke boot liu iha mundu, ba espesifikamente ba hala'o servisu ne'e. Ne'ebé empreza ne'e mai ona monta nia ekipamentu, hanesan ohin ita haree, ekipamentu sira kompletu ne'e, ema mós kontrata ona mai iha ne'e, sira-nia akampamentu mós harii ona ne'e, ne'ebé sira prontu, antes ne'e sira prontu ona para atu servisu. Tanba sira-nia prezensa iha Timor ne'e kleur tiha ona, sira-nia rekursu mós ne'e kleur ona, ne'ebé sira kontrata tan timoroan sira para apoiu hodi hala'o servisu ne'ebé oin. Ne'ebé durasaun, previzaun bele to'o fulan tolu ida hanesan ne'e, bele halo kompleta servisu ida-ne'e. Prosesu ne'e hanesan ne'e, depois de levantamentu dadus sísmiku ne'e, sei halo prosesa dadus sira-ne'e, depois halo interpretasaun. Hanesan ohin temi, iha ne'ebá ita-nia ekipa tékniku hatete katak iha basia boot rua mak iha kraik, ne'ebé hatudu basia ne'e katak fatin ne'ebé sai hanesan fontes rekursu mina nian, nia fatin, ne'ebé mina ne'e halai ba akumula estrutura ne'ebé, ida-ne'e maka seismik ne'e hodi leno ba para hodi haree. Depois halo interpretasaun, kuandu interpretasaun hotu ona, define ona katak estrutura ida ne'ebé maka ita kategoriza katak ida-ne'e maka ho valór ne'ebé di'ak liu, quer dizer hanesan risku atu halo perfurasaun ne'e, ba hodi hetan akumulasaun ne'e menus liu, i depois nia kuantidade mós boot liu, depois ita halo hanesan kategoria hosi ida-ne'e mak primeiru, segundu, terseiru, depois mak ita halo desizaun katak ita atu avansa ho perfurasaun posu hira. Iha fatin hanesan, Diretór Empreza Internasionál BGP Xina, Zhang Xin, informa, empreza referida hanesan mós empreza boot ida iha mundu no sira iha esperiénsia ba servisu sísmiku ba levantamentu dadus rikusoin iha rai-okos. Seismic just use that big truck. Seismic ne'e hanesan ekipamentu Trek ida boot iha liur ne'ebá hanesan ohin imi hotu akompaña. Wainhira orsida nia sei hatún nia bikan ne'e ba iha rai, orsida be nia sei be refleta ba iha rai okos, orsida sei manda fali sinál mai iha rai leten para sai dadus. Wainhira sinál ne'e husi rai okos sa'e fali mai, ohin imi haree, ohin, buat kinur oin ida naran nodes, ida-ne'e mak sei simu dadus. Entretantu, projetu 2D Seismic Acquisition hanaran Café, hanesan programa ida husi programa sira seluk iha kontratu fahe produsaun PSC, PSC-TL-OT-21-17 nia laran, PSC-TL-OT-21-17, atribui ba Timor Gap Polaka Block Unipessoal LDA, subsidiáriu husi Timor Gap EP, empreza mina-rai nasionál nu'udar operadór úniku. Kontratu ne'e asina iha loron 7 fulan Dezembru tinan 2021.